Kok Tripura nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng tabuk Purbo Takarjola ni Mongol Chandra Para o phai sok phaikha. Takhuk Shambhu Debbarma de hinkha mo? Budrai Debbarma. Takhuk Budrai Debbarma. Takhuk Budrai Debbarma wngkha chwng tabuk saltham salbrwi romwi je koktwmano twi phunugwi tongmani. Takhuk okra Ananto Debbarma khoroksa bukhukno boni logio tonwi tonwimani. A bukhukni bwsai Takhuk Budrai Debbarmani nogo chwng phai sok paijak. Miya ono, miya sario Takhuk Budrai Debbarma chono kok duk bai phone khai chono sahormani. O patimungno bwsajwkni photo social media o viral wngmani, tei ono Takhuk Ananto tabuk kok silchamani, tei bihik bo haino kok silchama rokno twi, tei boni langmao, boni nukhungo tamo patimung wngwi tongkha sal kwbangma romwi. A patimungno twiwi Kok Tripurani bisingtwi lukurokno sai khna rinani muchungjago, o nukhung bwswk jwngjal wngwi tongkha sal kwbangma romwi, tamo khaijagwi tongkha hai hwnwi chono kwcharma bai chwng ma phaikha takhuk tei bukhuk song. Hinkhe phaidi chwng tabuk kok salaina ani loge tongo Takhuk Budrai Debbarma, bo belai kheno sak hamya, chwng phaikha khe nuk phaikha bo, boni hama namani belai kheno, hama namani kosto, sas kosto, breathing problem wngwi tongo bo. Ni glok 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 si boni hama namani kutumani si khorang chwng khanai tongo. Aboni bagwi belai kheno sak chaya yang uyang himwi maya kaka. Nini sajwkni photo Takhuk okra Ananto Debbarma bai je photo viral wngkha social media o, abo belai khe chini dopha o, chini hoda o bui bai silengjak kha. Kaisa sajwk hai, suk hai cherai no khaja o romo waisa, motom suo waisa, o hai khe je photo viral wngmani, abono twiwi tabuk, abono se tophano se borok abono gosina naiya, abo kwbangma kok sai tong. Nwng le khe de khna kha, o gotona rokno sai de mankha, o hai wngwi tong? Acha, chini o kok tang twi phainai sir rokno hambai yapharsogo. Tei ani je sakjwkno mai khlai tongmani abo joto obo hai kok tang thumnai rok ba khlainai rok borok nugwi tongkha. Thik ani sajwkno bo bai khe khlaikha. Bo samana bo bebak tatal. Tamo wngkha bani bihik bai gwdalwi hai khe thangkha. Tamo wngkha ani bwsano bo mai khe mankha. Abo norok jotono khlai nai di. Jokhon tani bihikno twlang thangmani sini laming wngkhe Phola Kwthar hwnmani bisingtwi sini laikha borok. Ananto hwnkhe pholani bupha phu. Bo hwnkhe o swngcharni raja tophu. Jisu phaiwi raja chari kwlang thangnai hai hwnwi bo class khlai paio. Ta wana di, da phana hwnwi hwno. Ang samung tang tongo, tangwi chanai borok. A buphur jang bo phai phaiwi malai rok thang paio, koto kisingo. Hai khe jokhon teno tongte tongte hwnkhe no 2012 mamani keram nango hwnwi 15 din hwn tlang thangmani. Suriya hwnkhe jat gusti se dong songna pho hwnwi hwno. Kaka, omo hai khe kok salai khe nini kahini to kwbangma. Kwbangma. Ang swngma rokno kisa kisa khe uttor phirok kha hwnkhe ba chwng jara nai tongnai rok mane poriskar wngnai ta. Acha, acha. Tabuk kok hwnkhe nini bwrwi bophuruni simi thangmani, hati o, sapta o, hor bwswk, sal bwswk nogo phai, bahai khe tong, bahai khe cha, abo sai khna. Abo hai khe thangmani pore hwnkha hwnkhe no sapta o bo waisa bo soi abo saka tamni sasinai kaisa thuchong chasongni somoi sombar dini simi kaisa hwnwi thu thui thang paio. Aswkno ang pori kheno borok nai thang thango. Hai khe last page o khe ang to sori ba hamya ba saka kok bijla hai wngna kwlaio. Hai kheno no 2-3 mas ni pore hwnkhe bini sakni hai kheno hai obo wng phaikha. Tangjana soya rok wng phaikha ta. Nwng tangwi tangna soya hanai at kaisa ang bo jur hai khe seber khe abuk di phai tongo. Haikhe ani bwsajwk 12-13 bosor wngkha ta abo twi phaina kwlai. Ani aro bo ang chinta khlai uka. Haikhe tai tai buini ayang khna o hospital o thangkha, logi bwrwi masa twlangwi. Nogo da wngkha, aro da wngkha hinwi rok porchar khlai lai mani khna o bui khuktwi. Haikhe borok kwbangma jagano guri laikha, borok thangwi surmani khe borok joto mwtai mondir rogo mwsa thangwi surio, Brahmaputra rogo. Na, ani kok swngmung hwnkhe tabuk nwng khe tamo hin nini bwrwino, takhuk Ononto bai mang tongwi tongkha? Bo bai mang tongo. Haikhe bo tamni karwi phola man hi ba, bagato thaljwng amal simi se mai kunu yakho ta ma somaj ni obo phola ba bahai wngkha, ang hwnkha ta. Haikhe ano ma tangwi miya twi miya chara di hai wngdi hinwi kok phai pheri phaikha. Haikhe no tei kaisa obo tang baikha hwnkhe no Disu phaisinai hinwi seng lai ukha. Seng kha hwnkhe no abo aphuru bwsa to aphuru oro no tongkho. Bono bwsano potire pot phone bai kok saka se ekla kha ani bwsa thuna no somoi kwrwi poina bo somoi kwrwi abo. Sabo? Ani bwsa Ononto phone bai mang jal horo. Berai tongmani ai borok phaiti hwnkhe o guri tongkha no buma nungwi. Phaio. Nuguna thangkha se bo kabui tongo. Bini o je bwkhani bipod no bo sarakliya buphana ba. Sabo nini bwsa? Bo jeta bemani khlaijak tongmani. Bo mar khe sikirjak, ang mahai bolongni kotor. Nini babu song kunu siya, nangkhan dol aswk tongo hwnwi bo kaisa sikirmung rwkha chwraino. Boi rwmani khe rang puisa rwui boi rwkhana. Koto kisu manwi samani rwkha. Oroni sei twla aboni pore wngkhano sat rwphuru wngkhano. Bo ani bwsano yak tangkha oro, ang to twi rok rwkai ma tongwi o lebar twiwi, bo motom sui khirka oro. Haikhe aphuru khano o mama bini thaur kwlaio. Buphang to sarakle yang thang saikha. Haikhe tamlai hinwi man ma. Aphuru nai pora kwrwi ba saimya ani bwsa bui kok saunwi kisa hai khlai rwkha ta ani satiro. Haikhe miligwi thangkha. Ang masuk kwrwi kwlai khlaijakya. Haikhe yang ho hung laikya. Haikhe aphuru nogo hapkani dartwi morojwkma hinwi abo ma hwnkha. Aphuru ang haikhe dagrwi bini babu se ano bura naiti ba. Ang phala to nokhorwi kat tukra kaisa namani. Nokhorni saka nokhorni hak kat namani drik drik soikha ta. Sabana bumani? Doga doga phiyok di hinwi. Haikhe mohai gosani sai mankha bo opron se oron se bini kwthwi twlang thangnani ta. Nwng khe tamo hin tabo nini bwrwino Ononto de thwi chawi tongkha? Thwi chai tongkha. Abo ang to nogo tongmo saimaya. Ani bwsa twlang thangjago. Babu, nini babuno ta sadi hino Ononto bai thu ama hinwi sao ani bwsa. Tabuk je o bwsa photo je Ononto bai khaja o romjak rok khe je photo bujaknai o cherai da sa. Sao, abo puila, abo hai wngya sini. Haikhe bo tabuk jengmani, o gosana phaiyano. Haikhe no aphuru khe borok school sai twlang thangkha, Bijoy Kumar o. Haikhe bono oko o Basapara tongkha, Liksomani o. Haikhe aro bo Ononto kaisa tamni kok sawi case khlaikha. Aphuru kani yang bwrwi, ang ka bwsani photo lolowi wrong number sawi. 2020 bai te 1 lakh 20 hajar pai rwkha chwlano. Haikhe yang oro twi phailaikha, ani bwsa phaima jora. Tamo abo bwsano twi phai hinwi, o tam ma tubu hinwi, hwnkhe tei masa ani bwsa chwla tana hinwi khe nwng phaini hai hinwi, bobo nogo suti ba. Haikhe hai tei hwnkhe no a borokno tabuk ang phone khlai bini aro muthwi rok sini hor thang, hor wngkha ba hinwi masa. Bo bar tongnai hinwi bo twlangwi chol thangwi quarter o thangwi thwikha chwla bai. A quarter o thangmani masa ma tongwi ya jat. Ang thangmani ano kiphilwi hor, oro thumai kera mani se. Aphuru ayang bini bwkhang bo thumani kha, ani logi thumani somlik thumani aro. Onontoni ben gonji manaio, aphuru ani sonyong phaikha. Ano tunwi rohorphuru bo ani bokhorok mimkha. Borok kaisa bo soitani kok bo manjak. Borok soitani kok birat khe mankha. Nobo sodani thwikha Bamsuron. Phusphusya borok dair kheno phusphusya news phatai riri phu. Soyong bini khuk bai bano saka bortoman. Na, nwng obono twi nini bwrwi aswk khe Ononto bai twi dului, nwng to tabuk kok sil saka, bo bai thwi chai tongkha hwnwi sai mantwtwi bahai khe siring siring tongkha, nwng case test rok kisa phano rwliya de? Abo mahai khlainai hinma se system sana hai khe tongkha aro ano muni swnamwi. Haikhe ang bwsa bwtwi bo eko mohai hai kwlai tongkha, haikhe bono yang chengmani painani hinwi eko naimang tongkha ta. Phola khe phola hinwi. Haikhe last wngkha bono abo siya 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 phaima ba. Tabo idaning obo hai gotona wngmani pore photo nukjakmani pore rok nono phone khai sidi kok rok sahorni. Saya saya obo se thangmani ani phone line hwnkha khe bo busy khlai rw. Buini mekela haino hopung samung salai tongo. Salbwswk wngkha nwng oro tabo phaiya? Tabo hwnkhe o swkango phai thangmani, haino hai thangmani ta khe khus pata kwrwi tongkha. Waisa bwsano twlang thangkha phaimani, ayang porini hwnwi Bengali o, aro tamjak khlai tongni khe ang saimaya. Tabo nini o je cherai je photo ongkharnai, o takhuk okra Ananto je cheraino khaja romo, phikung romo, motom sukhe photo bujakmani, nini cherai le boro tamo khai tong? Bo Bengali o, bono aro serika, bo kho Jompui. Bengali, Bengaluru o? Bengaluru o. Bo hwnkhe thangno soya ani bwrwi, ani bwsa thangno soya. Bo suda yang porni hinwi tongmani. Sabo chalok bono? Chalokma karwi ko bo abo tabuk phainai. Chalokmani no Ananto chalok tong ta hisabo. Tamni karwi bo chalokha. Haikhe tei o nok twisama rok, a rangchak rok ma to saliya. O nok twisama bo nini rang bai ya? Abo bo dagijak hwnwi sao. Supari hwnwi, supari hwnwi bo ma tangphu. Haikhe tei bono a rangchak rok, tak swbai phalma rok, haikhe tei para ui mama sono bo phal paikha 10,000 ni. Haikhe. Acha kaka, nwng khe, nwng ano miya phone o bo saka, ani bihik no bo tongwi chai tongkha, ani bwsajwk bo tongwi chai tongkha. O gotona kwbwi da? Kubui ni wngkha tabuk. Soi kubui. Nini bihik no bo? Ani bwsa, ang mokol nugwi yapha ani bwsa saka, borok thulai bamu ta sadi hinwi no. Haikhe ang bwsani kono ang poito chakha. Haikhe tei Guwahati thangphuru, amlo nong borok thuo hinwi mani, seat kaisa thuo babu hinwi hino. Haikhe yang buma akhla aswk sara dunia beraimani, bidesi rok thangmani seat kaisa ma thuya, alka ma thuo hinwi hino. Haikhe bana beng tatal sai tong ta. Je gurikha, o sara prithibi borok gurikha. Omo swk, o jat khlaimung tei kwrwikha swngchar dunia. Acha, kaka, ano o kok si sagra de. Je nini bwsajwk soi de aswk bura, takhuk okra Ananto bai ba abo hai khe abok romjagwi tongkha, khaja romjagwi tongkha, motom sugwi tongkha, na soi de hai khe ma tongkha, tam bagwi hai khe ma tongkha? Kaisa ba ani jit dana na, kaham khe sikrikha bo bisingtwi, sikrikha bo, nono bwthar khe na hinwi kha, oro nogo tong phai phuru. Phone sadi nini kaka bai hinwi bini buma phone rimani bo sayan soya, bini kaka se jal horo, sila khe jal horo. Haikhe Ananto kok saya se bwsajwkno bui, ani room o phaio, "Babu, Ananto kok saya hinwi, ano bu," hinwi. Yang bahai ni sa kwrwi. Oh, sajwk. Hinwi se bwkhao kapma tong ta. Agini se abo hai gotona wngjak. Tabuk khe bo soya phani se hai soima tongkha. Abo soima tongkha bo. Bo kaso, abo kaso jurui bo bai khlai tongkha. Haikhe aro Agartala pori phuru. Bo bahai rok khlaijagwi bo tekto manwi no nogo phaimani phaikhe na. Haikhe bini ri rok sap tong thabaio. Chikolok pairma rok nini kamung chumung tong thang hai yang thangya. Haikhe borok borok koiwi haini hai amani twima phaio. Tei wngliya hai wngliya sai tong tlang thang. Chwrai bai khe o gothono bo saisinai ba bupha chwngno ba. Kaje bo jurui khlaio. Bo bagwi se phola hinwi tlango. Buma bai ang phola tongphuru, buini buma bai ang walai hoka. Ananto walai hoka. Nini bachai war. Nini obo phola, nini bachai war. Abo hai rok poito nini walai kha. Ang kunu khlai miya sori hinya ba, ano bu togo. Nono bu togo hinwi khwnao nini bwrwi. Tam tam khaijak? Ingo je kunu kok sa wngkha se, mo naisa sakha sai tongni tangwi maya, twi maya, chari maya. Nokni nokhor khe nokhor thangdi hinwi no. Ang America ma da. Ang nokni nokhor thangnani. Obo hai bekup bwrwi manwi. Mwkhang sok suka, takhok bokhok, para poti bosi sob mwkhang sorka. Omtwi bwrwino je kunu phano bono tei para sitok manglakha. Ani jibon bo chai khirinai kha. Norok sar kaham khe buji naisidi. Chai si tongkha. Ano bo chasinai, bwsano bo chasinai. Lukurokni thani nwng tamo kok koina muchuk. Obo hai nini swngchar hai wngkha, nini nwsajwkno bo hai kahamni hamya khaikha, nini bwrwino to tongkhano tongkha, nini bwsano bo hai khe nosto khaimani no lukurokno tamo kok kwcharna muchuk? Ang lukurokno kok kwcharna muchungmani kok. Ang pora lekha kwrwi jeba kokrok basuk ma saya ba sana bo rwngya ba. Obo je mohai aino twi samung khlai tongnai rok joto manmani je khlaina tongmani norokno sason khlai sidi. Ani kunu sago phan bo kwrwi. Case no ano khlai bo pora lekha bo kwrwi, saina bo sugya, rang puisa bo kwrwi. Abo hai khe kwlai ma tongjago sori bai ma. Sori bai kaham kaham kala taisa chesta tong takhuk bukhukno twi phano. Chwng koktwma phunukmani takhuk okra Ananto Debbarma aro khoroksa takhukni bihikno boni quarter o tubui tono, bwsajwk bai khe bo obo hai khe tongo hwnwi hwnmani ulta chono se tatal abo thana o majra rinai, case rinai hwnwi ulta samani nwng abono twi le kunu kok sana da muchung? Tatal hwnma ba ko sara duniya se nugui tongkha. Obo hai phutul bujaknai kwbangma tongo, kaisa kaisa borok ang twi rwjak. Bini sobab choitro se bahai nukjagwi tongkha. Bo tamni karone obo nok tang phaikha. Bo tamni karone bini bihik bwsano twi tongkha bo. Buini songsaro jamila khlaiwi phola hwnwi. Obo khe bini omo norok desni samung tangnai rok norok ki bo case khiklai rimanai? Ang botoman bwsai tongo bole ani hikno bo bai khai khe tongkha. Rang puisa tong hwnwi aino to tong. Sobidano to tong norok kok tong thumnai rokno bai bini aisidi sir. Aswk o jotna khlai chuka rang puisa tongo hwnwi bo rajokto hwnwi kaisa bo isor se borok hwnkhe bono motha phaiphuru rogo bo ang disi bai malaijak. Thwiya nomor manjaknai sapo. A sari wngkha ani bihik bai bwsano Udaipuro twlangwi thangkha. Hai khe tekto manjak khna soyana ani bwsa Hordipro 12ta o tongkhagwi kwlangwi borok Agartala lai thangkha. O bahai kwbangma gothana borok paji hinwi sako norok sir chwngno. Ano bo twi di logi o, ain bicharo. Jodi norok case khlaina hwnkhe ano bo twi di a jaga o. Nangkhe nokni bodola ano khajri khe phi. Khe nini oro tongnai loge o tongnai nini tei khoroksa sajwk tongo, tei khoroksa sajla tongo. Borok le tamo hwnwi tong paikha, borok le sai de mankha gotna? Gotna to borok phone no to phone twijak o naijaknai rokno borok to sai mankha. A dino jokhon o kok o phutul sarwkma dino horni 11:15 o sabjing kok sahoro ang to thumani alada. Ano thuma se alka khe muthu. Ani bwrwi. Ang alka khe ma thu. Hai khe ang bachai nai nai ban sori srang ya ba sabi kok sani song naimani. Aphuru horono borok kok salai phaikha. Tangwi agi mai khma tabuk tamo phutulo phaikha hinwi borok kok banglai khna. Ani je darana. Chwng kaka, chwng koktwma thummani koktwi phuru chwng actually obono chwng kha chongwi tongo. Nini cheraino rang bai, puisa bai, sikri sokro khaiwi, rangchakni chain rwui, mobile phone rwui, om hai khe nanan dhoroner prolobon phunugwi, bono twrwk, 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 twrwk khe khaina soya wngbo khairikha, wngna muchuya wngwi bo wngrikha, o bai khe khlaijakma hai ma tong, karon aswk kwbangma chwng photo naimani, kaisa jagao phano bo mwkhang kwchwng khaiwi, boni khaja romjagwi tong phano bura bai, boni mwkhang bwkha poriskar khai boni mwkhang nukya, boni mwkhang mairu somjak, boni bwkha baijak khai chwng nugo. Aboni bagwino o nini bwsa cheraino chwng ani bahaini sajwk tongo. Chwng belai kheno khario kha nugwi bahai khe nini o bwsano justice ri man, bahai khe bo samung hamya khaijakmano, o khainaino bono chwng punishment ri man, obono twino chwng samung tangwi tongo. Aboni bagwino chwng lukurokni bwskango tubui ma phaimani hinkhe oboni bagwino. Karon dophao hodao obo hai khe mwchangya thinango nini cherai se hai khaijakha, tei khoroksani cherai bo hai khaijagwi man bwle. Nini songsarno se ses khe rikha omo hai khe nini nwng kok silchamani mote, nwng kok silchamani manwino ang bahaino TV rok kok sao miya nwng jokhon saka ani bwrwi bai bo tongkha, ani bwsa bai bo tongkha, hakhe bo hai borok wng khna nwng toisa lukurokno sai nai di. Nini bwrwi bai bo tongkha, nini bwsajwk bai bo tongnai borokno nwng tamo hwnwi condemn? Aisa oro to tabuk kok thumnai rok phai sok baijak saka, ang waisa sana rwngya. Obo to bebakno kaisinai net o, joto net nai tongnai rok. Kaham khe naidi. Bini chwraini buphani guardian ang, norok joto nukano. Joto takhuk norok ani bagwi kisa soijo turdi. Ang sori himya, kono bo sason khlai maya, joto nai tongnai, borokno sason khlai sidi. Ang aswkno koimung. Joto takhuk o amchai ba elakarni je mahai nuknairokno ang koimung aswkno khulumma yapharo. Hingke nini bwrwino bo swngjak kha miya o. Nini chwla le abono sai man, ani chwla kaham, ani chwla kaham no tongo, ang bai tongo, boni kun mungsa complain kwrwi hinwi sao bo. Miya o nini bwrwi ta. Ani chwlani mungsa complain kwrwi, ano twi ang oro tongphaimani ba Ononto bai tongmani mungsa complain kwrwi. Ani bwsa mai khe photo bujakma bo. Abo bwsa bupha bai bujakma se, bukhra bai bujakma se, aswk rok ba khlaijagwi man hinwi sao. Nwng abono tamo sa? Borok wngkha bo swi halok. Buma bo, buma je najakha, abono da bo bwsajwkno narwksinai. Kajor bumani bo chal tongo, buma, bumani chal. Kal se bo, nukhungni bwrwi liya bo, swngcharni liya, bo kal se. Bwsaino bo sokomonai, bwsa bwtwino bo tabuk sokomonai tongkha. Phiya ba Bengali o twlang thang phuru ang rwkha, bwsa to thangna se yor se porina hwnkhe, nwng pori di hinwi hino. O puisa kwrwi hino. Puisa se kwrwi hwnkhe ar khe bai khe porisa. Nwng o bwsano phalwi se twlang thang si o. O ang kok samna oro nang phainai do. Hwnwi ang sa rwkha phiya ba. Joto takhuk nai tongnai rok khna di. O channel o je o kok tongnai, kok thumnai rokni ang sama rok nai tong di. Bwsajwkno bo phal sinai hinwi ang aphuru darana khlai kha ang sa rwkha. Mora nangnai se siya bo amuk hwnwi bwsano se amuk khlai naio. Siya kha siya bo tongya nai. Tabo to khlai ni rwkha, amuk khlai ni rwkha bwsajwkno. Khlai rwkha. Hai khe ang samani kok tabukno nang phaikha. Ang saya, ang amukni kokno nang phaikha nala tabuk. Norok sa uansuk nai sidi. Hai khe borok bai khe bono tatal hinwi swnamwi tongkho. Bai paji hinwi swnam tongkho borok kaka. Ani bwsa bai bo hwnjak phone bai. Nwng ano khlai mankha nwng sason khlai sidi. Nwng da ani bupha, nwng da ano phwrwngnai. Nini bwsa phwrwng mani ya da? Nwng hwnai sabo, abo hai wngkha. Ang pore pore twlang kha ta, sikri kha ta. Uskuti bo ayang ri rohmani. A chwlano te masa chwla bai hamjagwi rohoi rohoi khe buma chalak khlai rohor naikha. Yang bwsajwk thangna soya. Haikhe kaijana koi singkhe uskuti no ayang. Sahamang tongo, ano kainani mang kudi tongo. Haikhe bwsa wngkha ta, "Babu, uskuti nadra goi swlaina na kaijaknai?" hwnwi. Kaijakya hai phano hwnwi sawi, a chwla hamjakmani wrong number bai twlangwi uskuti pairwmani khungsa. Abo bo chalak, bono Agartala thangwi phala nang hwnwi sawi, Surono nari horoi, ang Surono sini takhuk Surono bo, aphuru sarwkha borok kwnwi phaimani, ani bwsa bo rohorno se dadwi tongkha. Ayo bo ani chwraino joi jalangkha sini takhuk Suron, boni LNA tin dolno. Haikhe ang sakha, ani logi song to Ononto mai kwtwi haikhe tongkha. Tamo wngkha bo hinwi mani. A bwrwino phaikha hwnkhe o buphang khaui ano khobor rwdi hinwi seklong sini takhuk Suron. Abo takhuk Surono ang o jagao kuno haimai silai sama buya. Takhuk Surono samani khe tabuk kok thumnai rokni bisingo ang satini o channel o nai tongdi, nai manano. Nwng takhuk Suron bo o kokno ang samani no khna khe ano kisa sohijug tor phaijadi. Ani koimung aswkno. Nini o nogo tongnai cherai rok le tamo khai tongbai ja? Chwrai hingkha hingkhe masa 10 o kamani pori liya. Laisuwi porinani Saint Peter o mani abo cycle pai ri, cycle pai rikha hingkhe 15 12 thangkha na. Ba ta thangliya. Haikhe ta swngcharni kotoi issue kwrak rok kisa gwdalwi thangkha. Ang bo sori himya, puisa rok himya khe bujagwi bo tongkha bwsa bai bo. Ang koi por gana twi kosto soisinai. Buma le phas yakre kwlang thango. Rang puisa kwlangya. Hati kwrwi songwi sa rwkha khe bo thokya. Hai wngtwi twi kunu somoyo swtwi khina poito maya. Hai khe ma tongo somoi bo haino tisawi no. Duglam swtwi mai twi lukhlai mai rw ta, sir. Acha, hwnkhe tabuk bahai khe chalai tonglaijak norok nukhungo, tamo khe ajelai chalai tonglaijak? Ajelai chamani ko tabuk mairum 20 kg mano, kom puisa bai. Hai khe chanai bo haino cherai rok mang ba somoi cha, somoi chaya, ang bo sari ma bwswk chai ma, somoi chakha chakha chaya khe chaya. Hai khe huk bo kiya khlai kha, mai kiya tongkho. Hai khe ani mura sura rok kisa sori hinwi naina hinwi ma phalkha. Taklai tei kisa rang tongma tongmani abo bo hai khe chamungno paithangkha. Hai khe tei kisa ani tongkho, a laba rok to phailakho. Abono baksa khe alka borok, andai laba phaisa karoni baksa kok bo sai tong ani. Nwng khe tabuk nini o bihik bai bwsano tam hin phaikha hinkhe nogo da phinai de na bono hamnani sujuk rinai de na tamo hinwi uansugwi tong? Ang kha ba uansugwi tongkha, tabuk bwsarok bai to kok bo saliya, borok bo laijakmai kirima bai. Ano bwsa manwino borok bo chugui phaikha ba, ani aji phano chalai sino. O bwrwi no ang nogo sitogwi le ani jibon bo bachiri glakha. Bini se bwswk aro aro rang rijak, bwswk tei chuak nwngjak, bini mostan se bwswk bang. O sorkar jokhon swlaijak phaikha no bini chuak nwngmani teisa cha hamliya. Hwnkha hwnkha bo bunai pho, toknai pho, hai rok ma se hwno. Salsa kha ma hwnkha. Ehe, ani bwrwi, borok to bui. Bo de nini bwrwi de chuak nwng? Hai khe bwswkni dol tong tubu sidi hinwi ma hwnkha. Hai khe ani takhuk mamani bwsla rokhi jono phunuk phunugo. Abo duita horni twi phai se tun phaijak tongo. Duita horni. Ta bwswk wngkha ho. Ani ma se, "Budi, budi. Bo rokhini dol se." Hinwi no ani ang phiyung. Rokhi mamani bwsla. Rokhi tam khlai. Rokhi bai sini dol se ble. Nangkha bwswk jotono hani bagwi hinwi rwlai khna ble. Tei tamo aro bo CPM khlai bo hai khlai tong hai da. Somaj nini bobo kaham se nai tanglai di. Tama party ba bo. Tei kaisa phaikhe tei kaisa bulai na abo amuk siku ble. Chwng tang buini tola klai tongkha abo si siya. Jeta kaham no nai samung ba khlai ta. Nini bwrwi no nwng tamo tei daliya hai. Bwrwi no lang dai malkha sasong. O nini sajwk omai khe khaijaknai no nwng tamo hin? Abo joto obai samung tangnai rok norokno bede thangnai lama norokno bebsa khlai si tang siliya. Nini bwrwini bumung le tamo? Bwrwini bumung khe Somplik. Asol bumung se? Abono Somplik no. Somplik Debbarma. Hai khe phola wngkha ba Samari jek hwnwi phardi bo apha. Ang isi phola no la ang o baidyo hwnwi maya. Tang khe bono masa soitan habwi thang phano, wng thang phano phola no la ang kiro. Nini bwsajwkni bumung to ang khurliya, nono bo swngliya, karon wngkha boni thinango bobisot tongkho. Obo tabuk se bono baidyo khaiwi photo hamya tisajagwi bono samung hamya tangwi tongphano, takhuk okra Ananto Debbarma nwng silchamani kok ta tongphano, thinango to bo bai tongglak ble, kubun kebo bai songsar ma khainai, kebo bai ma kaijaknai, ma borjaknai ba buini bumungno bo chwng naiya, tai bini mwkhangno bo chwng tabuk swk jora twi Kok Tripura ni TV o chwng phunukya kho. Chwng mwkhang phunukya khe mwkhang hui hui se takhuk Anantono mangsi chwng phunugwi tongkho. Tam hwnwi ba o nini cherai dusiya, nini cherai samung khaiya, bono khlainani je baidyo khainai, bono Kaitorni mungwi, Phola Kwtharni mungwi, ang raja chanai, 1000 bisi raja chanai, o nini sajwk bai kaijak kha hwnkhe khe se, erpore je achainai, abo je Jisu Khristo wngnai, obo hai kokrok to o swngcharo sabo le gosenai mannai ba, abono twino nwng le tamo hin abo hai rok kok agero nwng se sajak. Age sir dono lahai ni kok silai tongkha. Bo samale Jisu se soyung phaiwi boni nokhola phaikhe na phu, ano ro hana phu. Aphuru swngcharni Jisu se bono Jisu hwnwi chongwi klang phu rajak to. Bono chongwi klang chong lanai. Hai khe ayang boni panthoro horsa horsa kua kotorma puskini wngna phu. Ar ang swng sinai, obo hai kok samani rok, obo hai samung khlaima bai, boni o kok bai bwswk milijak sala? Kwrwi, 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 thaisabang kwrwi. Bini mamani bwslano boni kok mati tongyamani bwsa bwtwi maya bo tei hinwi sabrwjak, swraijak, tak bwsa bwtwi wng tongo. Bini kok thaisa phano kwrwi, pholani kok phano kwrwi khe bo sudo o bwrwini lipsa chwng phaisio. Tei kok se kwrwi kha bini. Bwrwini lipsa se bini o phola. Soitan habwi thangkha. Belai kheno uanama singcha kok, takhuk tei bukhuk song chwng takhuk okra Budrai Debbarma bai kok salaimani. Belai kheno jwngjala klaijak nukhung, boni nukhung, wanjwi kok bai hing ekdom sorbonas, binas wng thangnani phasing kaisa Tiprasa nukhung no obo hai khe kwthar kokni mungwi, phola kwtharni mungwi, omo hai khe kaisa nukhungno, mane, aswk khe hayungni majra kotor khiklai rimani, tongmung sitra tongwi rimani, hamya tongmungo khiklai rimani, tabuk nukhung jotono oroi poroi, bwsarok tabuk oro nogo bwrwi khoroksa tongo, chwla khoroksa tongo, jotono amang chimang chapaijak, takhuk okran bo sori hamya. Mankha khe norok bono se phai chuba phaibaidi. O hai tongmungo takhuk Ononto je tabuk phano kok kotor kotor sai tongkho, tatal. Takhuk Onontoni logi bihik tongnai, Somplik hinjaknai, bo tabuk phano tatal sai tongkho, ani bwsai, ani bumungwi mungsa complain kwrwi. Soyong bupha tabo bwsajwk o hai khe khlaijakmani, bihikno, bihik omo hai khe khlaijakmarok, bwsajwk bono saphaimarok, jotono tabo lukurokni bwskango bobo twi, bobo dud, norokno poriskar khe kwchwng khe saui khna rwkha. Tai tamo nang takhuk tei bukhuk song? Chwng aboni bagwino ma sao, hodao omo hai khe uri chai tongmani, chini dophao omo hai khe uri chai tongmani. Obono chwng jodi swnamya hwnkhe, chwng girjao phano suri di, mondiro phano thang di, kubuni jesa jagao phano tong kwtharo phano thangwi nwng kablai di, suri di, palai lai di. Chwngno chini dophano swnamya khe, chwngno chini dopha, hodano swnamya hwnkhe, kebo Kaitor, kebo mwtai, kebo phai chwngno swnam phaiya. Aboni bagwino kwthar Elembak, Gita hindi, Quran hindi, Bible rogo kok kaham kaham swi kwlang thangmani, dopha hodano mwthangnani, dopha hodano raida kaham twi twinani phwrwngmung se abo. Obo hai khe Phola Kwthar, Hai Kwthar, oboni mungwi phemlogwi kaisa kaisa nukhungno binas sorbonas khai rinani kok kwrwi a kwthar Elembak rogo. Aboni bagwino ma hwno takhuk tei bukhuk song phaidi. O chini chikonsa takhuk Budhurai Debbarmani bwsajwk aswk khe satokjagwi tongkha. Bo kiriui sarakya, bo lachiui sarakya, bo lachima bai, kirima bai, manwi rijakma bai wngwi badhyo wngwi tongwi ma tongmani, hamya tongmung tongwi ma tongmani. Buma sao, takhuk Ononto tabuk phano sai tongkho, a romjaknai, a photo bujaknai, o khaja romjaknai se mungsa complain riya hwnkhe nwng sanai sabo hwnwi. Ang sanai ya, sanai khe chini takhuk okra Budhurai soyong o bwrwini bwsai, soyong a bwrwi, a cheraini bupha se complain rwi tongkha hwnkhe chwng media tam bagwi obono twi khorang tisaya wngnai. Sisa bai di, aboni bagwi ma haino takhuk tei bukhuk song o majrano twiwi solution bo jaga thangna nang hodano kaham thaio tlangnani hinkhe abono twiwi wansok laina wngthun. Jotono no khulumkha, nono bo hambai. Tei kisa kok sana jora malaya da sir? Sanai khe saimangkho. Bo to sibo sikoto borok kaisa kwthar hwn twi tongo kai. Ang o sikoto phano Hindu wngthung, chini Christian dhorom wngthung, kwtharni line, muphli kaisa bai sini thani o soitan hapaio hinwi man tamo ortho. Ang to pori maya. Bo pori si maya, sori sori si bo bahai ma hinwi hinana. Bo yapha tani khe tamo tong khe hai sibla bo hinwi hinana. Phola Kwthar niyom hwnkha hwnkhe chamung nwngmung phernai, kaisani hik sana hamjagwi manglak, nwng kubui khe ma tongnai kwthar. Toi se nono Ishwar phan rwnai. Ani sak hamya ang guri baikha. Ang doctorni bithi tei chaliya, soyo ang bono yapharwi tongma bai, tabo ang aste aste sak sobji bini khairokmani baino hamwi phunukgano. Jodi kubui kwrwi hwnkhe ang hamya haigano ani langma thangano. Jotto nai tongnai o kok tango, ang saklaio, jottono kubuino jotto dhormono kubuino twina nangnai. Keba Hindu dhormo horisaba khlaiano, saichung chwlano bwrwi pachjono twi tongano. Keba twi manglak, abo bahaino Hindu dhormo haino bo kubui tongwi abai khe twi tongmanano. Hamya samung tangnai khe bo twi tongmanglak. Obo jotto nai tongnairokno ang saklai rwgo, chini Christian dhorom hwnkhe to sinal chuta tangni hinwi se sajak. Nwng kaisani bihikno twi da nini quarter o twi Phola Kwthar surijaknai. Osombab, abo swi musuk ni gyano thangkha, o bahai sai tongnai tatal tei kwrwi. Ananto Debbarma tatal tei kwrwi. Bini rang puisa tong hwnwi bo kaisani poribarno bwsa bwtwi bumano namung naiya bwsa poito hai khlai tongwi se bo tatal swnamwi tongkho. Abo nono je kok thumnai rok, joto nai tongnai rok, ani bagwi soi juto rwsidi. Nono kisa phan rwsidi, bono sason khlaisidi. Chini dophao hai khe mwchangliya. Joto nai tongnai kisa. Jotono o je kok thumnairokni bisingtwi je mobile kwrwng thwngnairok, je nainairok kaham khe chethroi nai naisidi. Kok no to sajani kwbangma tongkho. Norok bo din oko somoi jaga thangnani kwbangma tongkho na. Ang bo aswk kwbangma kahaino sanani, aswk norok somoi kwrwina, jora kwrwina. Joto samani mwthang sina da. Mwthangnai naikha, oro joto nai tongnai luku, ani sak slai, ani ma pha ni soman rok, tei ani sajwk sajni soman rokno, joto takhukno, tei o kok thumnai rokno, sir songno bo ang ham palai, pai phlaiya, Ishwarni thani hambai ma yapharo, bo kaisa chini dophano samung tangnairok, borok ain bisarok, court kachiri o borok kubuino twiwi, borok kunu jaga ta siyan thung, joy juk tong thung, Ishwar Jisuni bisingtwi bo phan rwi tongthok kok thumnairokno. Chwng desh no mana hwnkhe chini bakato, mato, chwchwi, chuchusong, sumsok khlai lemang se yapharwi naka sanwi Ishwarni thani surinang kubui khe. Chwng bai khe mai sinai, sinal juta waijaui o swngcharno. Kubui tongna nango o hano, chwng tangwi buini dopha bai tola khlai tongkha. Obo norok je kok thumnai takhuk song, joy juk tong thung, paiphlaiya hamri Ishwar rwi tong thung, kunu ain bisaro tai mesen jaklang thung, je kunu officer o, office andologo kwplai khlai tong thung hwnwi ani joto takhuk bukhukno khulumma siya bai yapharwi orono kok mwthangjakha. Hambai, hambai, jotono hambai. Hingke hambai kaka do.